Pamuzi panotu makamaka kunoko ku Facebook tikumangoona maposti ambirimbiri kuti anthu tikupanga ndalama pogwiritsa ntchito website yakuti application wakuti, komano anthu ambiri tilibe nazo umboni. Enanso tikumafunsa kuti komandi zimenezi ndi zoona? Nde apapa tapangano ma account ena amene tizikhala tikuphunzitsira kuti mungapange bwanji ndalama online. Nde kuti kumeneko tizikhala tikuyesa kuti application amene kugwira ntchito ndiyo nde chifukwa kuti ndiyopanga ndalama, nde kuti ziyambira kupanga sign up mpakana kukapanga withdraw kumakaonesana kuti ikutheka ndiyo. Nde kuti izi zikufunika tonse tizigwirira ntchito limodzi chifukwa kuti pandekha sindingakwanise kuyesa, mwina kuyesa kwake kuzitenga nthawi, komano tikakhala tonse tikugwira ntchito limodzi nde kuti ziziyenda bwino. Nde chimene chikufunikira nchokuti mungopanga comment application kapena website imene munaimva kuti anthu amapanga nayo ndalama, ndipo pamuzi pano tikhala tikumayesa kuti imene kugwira ntchito ndiyo. Ndiye mukangolemba ku comment section zina la application kapena website, then kumenekonso mukapezako link mukapanga join WhatsApp channel imeneyo zikamba special zinthu zopanga ndalama online. Nde osayiwala kupanga follow kuti zinthu ngati zimene zizi zisamakuphonyeni.